Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Kemawi Channel. Oke teman-teman, kali ini saya akan casting di sekitaran Lubuk Aceh Besar ya. Oke, kebetulan airnya lagi surut, mau gerak pasang nih teman-teman. Semoga ada rezeki kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, langsung straight ya. Alhamdulillah. Oke, rapu di depan kaki. Oke, kita lepas dulu teman-teman. Tidak ada lagi sentuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sayang, ayo sayang. Strike teman-teman, kerapu ya. Oke, alhamdulillah. Ambil aja. Oke, lumayan nih. Alhamdulillah, kerapu lagi teman-teman. Ada 3 ekor nih. Alhamdulillah. Di atas malah nggak mau makan teman-teman. Ini hari sudah mulai gelap ya. Ntar lagi saya berhenti juga teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kita. Karena hari sudah malam nih. Saya izin pamit teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.